Rancak ranahnya kubut Tanjuang tampanan dari Kubang Putih babelok jalan Kapi Ladang bapasan denai kanan kanduang usah dia makan Syria cara ijo Sabah Kota Gamang tolonglah sampaikan nan ondelah kau sampaikan nan kanduang di Manyok kini olalai di Mabamain dikunya Syria sakapua digatok Pinang Saule talata dalam carano dek bungo harum bakapu alapan yang kumbang malinte di Mabua Cando baunyo tolonglah sampaikan nan ondela kau sampaikan nan kanduang di Manyok kini olalai di Mabamanin dibalik sada di jari dan pilih Gambia samakan panyira ayah salero dek kumbang carilah cari Joni aik bagai pasankan dalam obat tamu juo tolonglah sampaikan non ondela kau sampaikan nan kanduang di Manyok kini olalai di Mabamanu Barabuik jo ujuang dahan dek kumbang cubolah hinggok ditampua denai ko kambang tolonglah sampaikan dan ondela kau sampaikan nan kanduang